Vawleicung hmun zakip ah ummi u le nau hawikom dawt vialte kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa thluachuahnak nan zate cungah um ko seh. Bawipa a ṭha tuk hringhran, Bawipa lamhruainak thawngin online crusade a voi hnihnak a zan nganak zong dam le lawm tein kan phan cang. Zarhkhat chung Bawipa thawngṭha kan ngaihnak ah Bawipa nih damnak an kan pek a chimtu a fapa a si ah hika thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu a fanu le hna zong damnak a pek hna i atu bantuk hin dam le lawm tein Bawipa nih caan an kan hmanter khawh. Pathian sinah lawm lo awk kan ṭhan hrimhrim lo. Bawipa nih sunparnak co selaw hika caan a kan hmanpiaktu Reverend Tuan Duh Sang a si ah hla a kan sakpiaktu nungak bi Lal Ṭha Chin Sang macun nungak Siang Ṭha Zi nan cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih lam kan hruai seh law, Bawipa nih damnak kan pe seh law, hmaizarh zong ni thum ni zan in zarhpini zan tiang caan kan pe ṭhan lai. A voi thumnak online crusade kan van ti ko lai cu ti. I hmaizarh caan a kan hmanpiaktu ding hi Reverend Thang Hre thawngṭha chimtu a si lai i thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu ding hi nungak Sui Hlawn Ram le nungak Azi Sung an si te lai. Khi tik ni le caan zongah dam le lawm tein caan an kan hmanpiak i kan program a kal khawh nakhnga ding caah Bawipa sinah thlacamnak in pakhat le pakhat i bawm hna usih ti kha hika hmun hin ka van in sawm hna. Tuchun ni tiang hi online program a kal khawhnak hi zumtu hawikom dawt nanmah bawmhnak thawng le nanmah dirkamhnak thawng in a si. Chawva na kan dirkamhtu thlacamnak in a kan dirhkamhtu ngeih le chia thil le ri in a kan dirhkamhtu fanu fapa nan zate cungah kan i lawm hringhran ko. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hika hmun i kan thlacamnak a si. Nan cungah lunglawmhnak bia chim lo in ka um kho hrimhrim lo. A si ni a si ahcun atutan kan program Bawipa dawtnak thawngin atu cu a donghnak in a donghnak kan pha cang i hi zarhkhat chung Bawipa nih dam le lawm tein an kan hruai i Bawipa nih a bia tampi nang le kei le kan nunnak ah a kan theihter caah thlacamnak in lunglawmhnak bia rak chim cio ti kha hika hmun in ka van in sawm hna. Cu pinah tuzan kan program zong Bawipa kut ah kan ap hna lai. Cathiang ka van rel ta lai. Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Cucaah cun vawlei cu inn hin in tlang cu rili cungah tla hna hmanh sehlaw ka thin a phang lai lo. Rili tilet cu tho in awn hmanh seh, tlang zong in hin dih hna hmanh sehlaw ka thin a phang lai lo. Hallelujah! Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam lai. A liannganmi kan Pathian Bawipa na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Na kan dawtnak velngeihnak hi a lianngan in a thuk hringhran ko. A voi hnihnak online crusade a zan nganak zong dam le lawm tein nangmah dawtnak le lamhruainak thawng kan pha. Bawipa zan nga chung kan program ah Bawipa thi lonak, Bawipa ngaihchiatnak, ṭah ai hramnak le fahnak phun zakip chung in him tein nangmah na kan chiah i Bawipa na bia nangmah nih pumpak cio kan nunnak i tharchuahnak kan neih khawh nakhnga ding caah thlaw na kan chuah piak. Kan i lawm tuk, na min thiang kan in thangṭhat. Tuzan zong na thawngṭha kan ngai ṭhan lai. Ngaitu kan zate cungah Bawipa nangmah na thluachuahnak um selaw, chimtu na fale cung zongah thangṭhatnak a kan sakpiaktu cung zongah nangmah na thluachuahnak um ko seh tiah na sinah thla kan cam a si. Kan program kan caan kan zeizong na kut cak chungah kan in chan kan khambawi Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sinah zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. A si ne si ahcun caan a kan hman piaktu kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan sawm hna lai. Thawngṭha a kan chimtu Reverend Tuan Duh Sang kan sawm lai i thawngṭha a chim dih khawh in nungak bi Lal Ṭha Chin Sang nih Pathian thangṭhatnak hla kan sak piak te lai. Cuti cun tuzan kan program cu kan dihter lai i hmaizarh ni thum ni tu ah lunglawm tein kan tong ṭhan te hna lai. Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe ko hna seh. Kan Pathian min thiang thangṭha seh. A sunglawi tukmi Pathian bia phuannak ding hmunhma a kan siampiaktu Gospel Ministry International rianṭuan hawi vialte cungah le zumhnak i unau hna nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Online in thawngṭha bia kan i hrawm dingmi voi tampi thawngṭha kan chim cang. Tuah thawngṭha van nolh ṭhan ka duhmi, chim ṭhan ka duhmi kan dihlak in thazaang kan lak dingah thianhlimnak ti hmang in thawngṭha bia i ruah hna usih ti ka duh. Kan ram nih vawleipi zumtu vialte nih kan herh bakmi hi thianhlimnak a si. Thianhlimnak thawngṭha bia kan i hrawm hna lai i a cung tlangpi ah kan tar bak dingmi cu thianhlimnak ti si ko lai. Le Baibal kha. Duhsah tein kan vun rel lengmang hna lai i a vun kan bawmtu dingah a tlangpi vun rel ka duhmi Baibal hmun hnih te ka rel lai. Thessalonika a ngan pali relnak pasarih. Thessalonika a ngan palinak a hme pasarihnak Pathian nih sualnak tuah lengmang ding in a kan au lo. Mithiang si ding tuah a kan auh. Cucaah hi cawnpiaknak zulh a duh lomi cu minung cawnpiaknak zulh a duh lo si loin Thiang Thlarau aan petu hna Pathian cawnpiaknak zulh a duh lotu kha a si deuh. Biakam Hlun chung ta ka vun rel lai. Deuteronomy a ngan 23nak. Deuteronomy a ngan 23nak relnak pakua khan ka rel lai i pakul le a pakua in pahlei li a dongh tiang kha ka vun rel lai tam nawn tein. Sermon nak ah khan ka sau tampin kan tenh ti lai lo le Nan ral doh kha doh awkah nan kal i nan riah tikah thil ṭhalo vialte kha nan ulh dih lai. Nan lakah ahohmanh zan i amah chungin thil a chuakmi ruangah thurhnawm in a um ahcun riahhmun lengah a chuak lai, riahhmun chungah a rung lut lai lo. Sihmanhsehlaw zanlei a rung si tikah ti in aa kholh lai i ni a tlak tikah riahhmun chungah a lut lai. Riahhmun lengah hmun pakhat nan ngei lai i cuka ah cun nan kal tawn lai. Cun nan thilri sin ah fungzum nan ngei lai i leng i nan ṭhut tikah cu fung cun khor nan cawh lai i nan i mer lai i nan ek cu nan chilh lai. Bawipa nan Pathian cu nanmah kha khamh awkah le nan ral hna kha nan kut chung i pek awkah nan riahhmun chungah aa chawh caah nan lakah a thurhnawmmi thil zeihmanh a hmuh i aan mertak hna hnga lo nan riahhmun cu a thianhlim awk a si. A bia thluachuah a petu kan Pathian min thiang thangṭha seh. Amen. Na lungput ah na ruahnak ah thianhlimnak kan vun ti le cangka te hin Laimi tampi nih kan vun benh colhmi cu kuak le tikur le khaini le raza le kun pawng hei ti le zu hei ti hrawnghrang ah khin kan thinlung a tap tawn le mah khakha luklak ah khan na thinlung a tap lo dingah Jesuh min in kan sawm hmasa hna. I tuchun i Pathian bia thazaang kan lak dingmi le kan cawn dingmi ah preaching taktak khi si loin teaching bantuk khin duhsah tein ka chim lai i Bible hmun tampi a ummi kha pakhat ah in Bible pahnih pakhat tete lawnglawng ka rel lai le nanmah tein nan rak a ce nan rak cheh lai i nanmah tein kaupi nan rak lak te lai. Thiannak timi thianhlimnak ti hi a tlangpi in phun thum ah ṭhen a si i a pakhatnak ah kan dirhmun ah Pathian nih kan tuah tel lo kan ṭuan tel lo bak in Jesuh thisen thawngin a kan pekmi thiannak. A pahnihnak ah nifatin te nifatin te kan nunnak i kan tuahmi le kan tuah lomi cung i thiannak. A pathumnak ah kan thi hnu i zungzal ram kan va phak tik i a tlam a tlingmi thianhlimnak tiin phun thum in ṭhenpiak kan si. Le tu zing tu chun ah cawn ding ka duhmi le thazaang kan lak ding ka duhmi cu nifatin te kan nunnak i thianhlimnak kha phun hra in ka ṭhen lai. Nifatin te kan nunnak i thianhlimnak a phun hra in ka ṭhen lai. Pathian nih kan sinak kan dirhmun i a kan pekmi thianhlimnak hi na tuah tel lo na tuah lo tel lo bakin zaangfahnak ruang i thianhlimnak pek kan si. Tling lo hmanh usih mitling ah a kan ti, thurhnawm hmanh usih mithiang kan si. Cucu Pathian vel bak i kan comi a si. Jesuh thisen thawngin thleidannak um bak loin mithiang ah pom kan si. Mah kha ka lei kha cu Kan dihlak in tuahsernak tel loin Pathian nih mithiang ah kan pom. Tuahsernak tel loin zumhnak thawngin Pathian nih khamnak a kan pek. Keimah tuahsernak, keimah tlinnak, keimah felnak a si lo ti kha kan fian dih cangmi le kan theih dih cangmi si. Nihin ni ah zumtu hi thil ṭha kan tuah ruangah khamhnak kan co lo i asinain na fian dingmi cu thil ṭha tuah ding i khamh ka si ti kha i fiang bak si u. Thil ṭha kan tuah ruangah kan din kan fel ruangah Pathian nih vanram a kan kaiter khi si lo. Asinain vancung rammi kan sinak kha Khrih tette si dingah vawlei cungah thil ṭha tuah ding i Pathian nih a khammi kan si ti kha Kolot chungah fiang tein na hmuh lai. Cucaah tuchun caan ah thianhlimnak kong he pehtlai in vun langhter ta ka vun duhmi cu Thianhlimnak phun thum a um i zei ruangah dah cu thianhlimnak cu a herh timi biahalnak a um a si ahcun pasarih tein a cung tlangpipi tein ka chim lai. A pakhatnak ah thianhlim dingmi hi thianghlim u thianghlim u ti hi Pathian nawl pek bak si. Pathian nawl pek bak si. Thawngṭha bia chim lo a poi tluk in nun thianhlim lonak hi a poi ve ti kha thianhlimnak a pakhatnak ah a pahnihnak ah a kan autu pa a thianhlim caah kannih cu a thianghlim bak ding kan si. A pathumnak ah Jesuh nih thla a kan campiak Johan 17nak ah. A palinak ah kan nun in Pathian muisam kan langhternak pakhat a si. A panganak ah kan taksa a lenglang in Pathian kan thangṭhat venak a si. A panganak ah Pathian nawl kan ngaihnak pakhat a si i a, a, a paruknak ah Pathian nawl kan ngaihnak si i a pasarihnak ah midang ca i a nungmi kan si caah nun thianhlim cu a herh bak. Cucu thianhlim a herh maw herh lo timi biahalnak um sual selaw cu nun thianhlimnak cu a herh zia a ponh pasarih te kha vun langhter ta duak ka duh. Cucaah cun tuchun ni ah na thurhnawm i kuak na zuk i khaini na mawm i tikur na mawm i raza na mawm i kunza na ei i a cucu na tuai kha kha na tuah cun hell ah na tla lai tinak i hell tlaknak ding tahnak fung ah kan hman hram lo ding ka duh ngaingai. Hell tlaknak tahnak fung ah kan hman ciammam i tuahsernak ruangah khamhnak kan co lo ti kha kan au lengmang mi thawngṭha a si ko bu ah mi tampi nih thurhnawmhnak a tuahmi, a thianghlim lomi, a zuk a hmawmmi, a ding a eimi cu hell ah an tla lai tiah mah cu thil tuah cu hell tlaknak i kan hei bunh sual ahcun a poi ngaingai ding khi si. Hika kan vun luh thiamnak ding caah hiti ten ka vun chim ta lai. Khamnak kan timi hi phun hnih in vun langhter ta ka vun duh ta duak. Khamnak kan timi phun hnih in ka vun langhter ta duh. Kan thlarau khamnak le kan taksa nifatin te i kan nunnak kan taksa ngandamnak ding kongah kan din kan einak ding kongah nifatin kan cawlcanghnak i sual kan tuahnak le tuah lonak le sual teinak le tei lonak lak chung i khamnak taksa khamnak le thlarau khamnak tiin na thleidan thiam ding le kan thleidan thiam ding a ka duh. Nen ni ah ka vun chim duhmi ka topic cu a si lo nain thawngṭha kan ngaih lengmang i YouTube in online in thawngṭha tampi biahalnak zong a ra lengmang mi cu khamnak a tlau ma tlau lo ti hna biahalnak a ra tawn i midang nih an leh ning le a ka cutin an leh khatin an ti ti ka chim duhmi khi si loin nihin ni caan a vun fiang hram usih ti ka duh tukmi cu kan thlarau khamnak i voikhat ah zungzal a si nain nifatin te kan taksa kan co hnga dingmi khamnak cu mu a cotu dingmi pa nih hin a nunzia le a tuahnak le Bawipa a ṭihnak le ṭih lonak nih hin a co khawh a co lo khawh a thlau khawh a hmuh khawh ti kha kan fian dingah ka vun duh ngaingai mi si kha kan lut colh lai kan bia a sau sual lai i kan caan a sau sual lai. Thianhlim dingmi nifa tein Thianhlim ding i Bawipa nih a kan fialmi thianhlimnak mah hihi vankainak ding caah a si hrimhrim lo ti kha a pakhatnak kan vun fian ta dingah ka duh. Kan vankainak ding caah kan thianhlimnak cu Jesuh Khrih kha kan thianhlimnak ah Pathian nih a kan pompiak cang i mah cu zumhnak in a cohlangmi cu Pathian thinlung ah mithiang kan si i ahohmanh nih sual phawt khawh kan si ti lo. Cucu voikhat te ah ṭhan lengmang si ti loin voikhat ah zungzal si. Voikhat te ah zungzal. Asinain atu cu lengmang, ṭhan lengmang, ṭhan lengmang, ṭhan lengmang, tuah lengmang, tuah lengmang, ti lengmang, ti lengmang mi nifatin te i kan tuah dingmi le kan thianhlim dingmi kha a si lai i a pakhatnak ka lut colh lai. A pakhatnak ah ei le din ah thianhlimnak. Din le ei mi ah thianhlimnak. Nihin ni caan ah ti le rawl kan din ei mi zongah siseh, thawngṭha chimtu pakhat nih a chimmi kai lunghmuih ngaingaimi cu Pathian hi cu rak thianghlim tuk kaw cianmazi zong a rak thei tuk le Israel mi hna vialte kha sathi nan ei lai lo a rak ti hna hi sathi hi zawtnak a tam cemmi a si ca pe rak thloh hna cu ti khat lei kam ah cun si dawh ngai khin ka ruah le sathi in pei zawtnak a tam cem cu ti. Israel mi hna sinah ei le din kong a rak cawnpiak hna tikah ei le din ah thianhlimnak timi hi nihin ni ah Paul nih Rom a ngan palei linak ah a chimmi cu kan Pathian thawngṭha bia kan hmuhmi cu kan Pathian bia hi din le ei menmen ah a si lo i ṭhawnnak le thil ti khawhnak i a ummi si vancung pennak cu ti. Nihin ni ah Paul nih ka pawngkam i Pathian nih a tlanh cangmi hna ka zumtu hawi pakhat a tluknak ding a si ahcun sa zong ka ei lai lo a rak ti. Cucaah cun nihin ni ah din le ei timi hi na pawngkam i thlarau ah a ngakchiami, thlarau ah a zumhnak a dermi, thlarau ah a tenau deuhmi ngakchia deuhdeuh pawl an tluknak ding a si sual ahcun na din eimi zong kha Pathian zoh bu le na pawng i zumhnak a dermi thinlung zoh tein na ei lo ding kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Korin kuat khat a ngan pariat ah khan din ei kong tampi a chimmi kan hmuh lai. Daniel a ngan pakhatnak kan zoh tikah Daniel hi Pathian nih a dawt bakmi a si. Babylon ram i sal i a tan tikah Babylon siangpahrang nih an taksa dawhnak dingah le an pumrua a dawhnak ding caah ei le din thaw thaw zu le sa a pe ko nain Daniel nih cu ei le din cun kaa thurhnawmh lai lo a ti. Zei ruangah Daniel kha Pathian dawtmi ka sinak dingah, Pathian mi hngalh ka sinak ding caah, Pathian theihmi ka sinak ding caah kaa thurhnawmh lai lo a tinak si loin Pathian mi theih, Pathian nih a ka umpimi ka si caah hi ei le din a thurhnawmmi hi cun kaa thurhnawmh lai lo ee a ti. Cucaah cun dawtmi thianhlimnak a pakhatnak ah ei le din ah thianhlimnak na din na eimi mi piangthar kan si pawl nih zei thil tuah paoh ka ca in a thiang ko, asinain zei thil tuah paoh i ka ca a ṭha theng lo ti bak ko kha. Zei thil tuah paoh ka ca ṭha, sinain zei thil tuah paoh hi ka caah a ṭha theng lo ee a ti. Cucaah cun ei le din ah thianghlim tein a pahnihnak i ṭamh ning le thil puan hruk aih ning ah kan i ṭamh ning, thil puan kan hruk kan aih ning ah mah hika te hin cun pa hi cu kan i ning deuh. Oh, pa hi cu ai ning deuh. Cun Bible ah hin pa kong ah i ṭamh ning hi a soisel bal, a soiselnak a um lem lo. Pa kong ah hin thil puan i hruk ning ah nu ko hi a hleice na vun timi si le cucaah cun kan Bible chungah Peter cakuat te hna, Timote cakuat te hna na rel tikah na hmuh dingmi cu nu nih in a hlei a hluan in a samtom te hna, sui le hlawn aa ruknak te hin aa tawh tawk tein i ṭamh seh. Biaknak a ṭanhmi nu an i ṭamh bantukin ṭamh selaw cu biaknak a ṭamhmi nu an i ṭamhnak cu lenglei dawhnak tu a si loin chunglei ziaza tu ah hin a rak si a rak ti. Nin ni caan i ṭamh ning le thil puan hruk ning hi a biapi taktak, a biapi taktak. Biakinn chung i kan vun kal le bang ah hin cun mu biakinn chung ah mi tampi kan vun ṭhut i kan ṭhut ning le ai dawh lo le kan thil hrukmi sexy nawn vun ti ning, mirang holh vun hlang ta ning, sexy nawn i nan ni na nan sikat na tawi nawn te khuk cung hrawng hrawng vun si thawngṭha chimtu hmai nan vun kan ṭhut hnawh le bang hin cun aw nan kan vai vonh deng dakaw. Duh zo le huat zo ai khat ti cu si hoi ko. Rem lo tukmi zong khi atu le lek khin mit he khin i tong tawn ko. Nan ṭhut ning ah khin le nan bek te kha kan bek te kha kan thei cungah kan chiah le kan ke te khi rem ual rem ual lo khin a kal te khin kan kal le zong khi a har ngaingai. Kan thil puan rukmi nih hin dawh kan ziaza a langh cu. Kan hnipuan rukmi nih hin dawh kan thinlung put a langhter cu. Kan thilpuan nih hin dawh kan sinak i tah khawh si cu. Kan i ṭap ning in dawh kan sinak i tah khawh si cu. Nen ni caan ah hmursen si sen ling le te thu i pawl phing pheng te thu i sikat tawi te i ruk i angki bra te lawng na vun i ruk i a tangkau nawn te vun i ruk i lamkam ah khin ṭhu hmanh mi nih hin e hi cu ni cia si khat hrawng hrang cu na ngah men lai ti nak in nawn in ti men la aw. E ka chim duhmi nihin ni ah thilpuan timi a rak biapi tuk. Nipuan kan fen ai mi na rak biapi tuk. Kan nipuan fen ai mi nih kan lungput zong a langhter i uahnak zong a kan neihter cu. Cucaah cun kan i ṭamh ning hi aw a thiang mi te siseh. Bible bia nih chim chanrelnak a ngan pakhatnak dal 16 cang 20 le cang 9 ah a chimmi cu thuam thianghlim tein i hruk u law Bawipa biakinn chungah ra u ti bak. Thuam thianghlim tein i hruk u law Bawipa biakinn chungah ra u. Tuchan le bang cu chan nih mi va dawi ve cang kaw a chan lai hei ti phun khi nan um le. Ei, kan bawng bi rukmi hi kan hawipa nih cun ai thawh le nu pawl bawng bi rukmi ka zoh in ka bei a tuk le Tuluk palaya bak a lo mi an tam tuk eh ti. Kar ṭi tei te khin bawng bi tet kho cu tet vun ruk i pak bo zong lang viar hmai lei bo zong pungsan zong lang dih. Nihin nia ṭha tein ruat hmanh. Bawipa kan thangṭhatnak, Bawipa Pathian mi le fa kan sinak, khualak kan tlonlennak, khualak kan vahvaihnak zongah hin aw dress, uniform kan hrukmi kan thil thuam hi a biapi tuk cu. Aung San Suu Kyi kan ram i a taiping kham poku kan neihmi kan nu Daw Su vawleicung rampi a cul le Kawl thuam te aa hruk ko. Vawleicung rampi a cul le Kawl thuam te aa hruk ko. Europe ram a phak zongah Kawl thuam tein ni te ai fen le angki te ai hruk le cu tete cun vawleicung rampi a tlawng ko. Ka uar kho taktak. Ni ni a ṭha tein ruat, thianhlimnak kan lungput hi kan thil thuam nih a langhter. Kan lungput hi kan thil thuam nih a langhter. Mi cheukhat cu mah i neih bak lo mi hna hi mu zalak chuah kan vun timh cang i ke puai hmun kal kan vun timh cang ah hin kan thingkuang kan chiami kan ṭhi vialte kan chuah dih le kan kut khi vialte kan chuah dih le kan ke khi vialte kan chuah dih le kan angki chungah hin kan si thi khup awk a ṭha ko mi zong kha a leng ah kan langhter dih le uannak ah kan thil puan i kan hman cu. Tuzing caan ah neih a ṭha lo kan ti lo, neih lo ding kan ti lo, neih ah a ṭha, i thom lo ding kan ti lo, i ruk lo ding kan ti lo. Asinain aa dawh tawk te duh a nungmi, zoh a remmi, mit a tlungmi tein i thuam hna usih. Veikhat le bang cun ti Lai khuate pakhat ah khawmpi an nei le Thawngṭha bia an chim le mipi cu a pum ka tor a thawng thawng cu pum le thawhlawm an khawl le thawhlawm khawltu nu kha a sexy deuh rua teh angki ṭang kha kau nawn khan a tuah ti si le thawhlawm a vun kholh cu thawhlawm kholh kan ti cu kun khuru deng kholh su a kun deuh khan a vun kholh le pakhat pa sin a vun phak cu pakhat pa nih thawhlawm kuang lei zoh ti loin a zohnak hmun ai dang le a thawhlawm sannak kha a ping ah sanh ti seh a fawi ti aw ti a thawhlawm kha a ping ah sanh diam ti seh zeicahtiah thawhlawm kuang a zoh lo a zohmi ai dang cu E dawtmi nihin ni ah na thil puan te kha mu a thianghlimmi te duh a nungmi te nai ṭamhnak te kha mi mit a hlangmi te siseh Deuteronomy 22 nak na rel tikah na hmuh dingmi cu nu nih pa thuam in i thuam hlah selaw pa nih nu thuam in i thuam ve hlah seh cu thil cu Bawipa nih a feh bakmi si ti bak Pathian nih a fi bakmi si. Cucaah kan thil thuam kan i hrukmi tete, kan i ceinak, kan i ṭamhnak, mu kan i thuhmoihmi, kan kut i kan khihmi, kan khawng kan i oihmi tete zong aa dawh tuk tein Bawipa nih a kan pekmi te khan a thomh zia i thiam hna usih. A pathumnak ah zeidah si lai ti ahcun biachim holh rel ah a thianghlimmi. Biachim holh rel ah a thianghlimmi a cunglei ka chimmi te ka nolh ta lai. Na thil thuam aa dawh lo ruangah na thil thuam na sexy maw asiloah dawhcah lo pi nai thom ruangah khin hell na tla lai ti khi si lo. Bawipa muisam na phen. Mi nih Pathian muisam na sin i hmuh an duhmi kha na phen. Mi nih na nunnak rel an in duhmi kha an in rel thiam ti lo. Hell tlaknak a si hrimhrim lo kha kha. Asinain Pathian sunparnak a dawntu pakhat a si ti kha na philh lo dingah ka duh. A pathumnak ah biachim holh rel ah thianhlimnak. Biachim holh rel ah thianhlimnak na lei kha ṭha tein veng. A lei a veng khomi cu mi thluachuak mi an si. A nunnak ai veng khomi bak an si te. Biachim holh rel hi maw nihin ni caan ah Laimi le bang nih cun kan bia zei kan ti bia ka khat sepi a man ti si. Bia ka khat tein in sepi a man. Zei ti rih biachim thiam lo mah kungtlung survorh thiam lo mah lukhuh tiah kan pupa nih zungthluk bia zong an rak nei. Biachim kan thiam lo ruangah a ngaih a chia lo dingmi zong an ngaih kan chiatter. A thin a hang lo dingmi zong an thin kan hanter. Ai daw dingmi zong kan huatter hna. Cucaah cun nihin ni ah na biachim na holh rel na hmurka i a chuakmi kha a biapi tukmi a si caah cucaah cun David siangpahrang nih Bawipa ka lei ah hin ralvengtu ka chiah piak law ti bak kha ka lei ah hin ralvengtu ka chiah piak law kan ni Laimi le bang hi cu a bikin Halkha Thlantlang lei hmurka le bang ahcun volpam timi i rep tuk ko. Falam nih in a mak ngaimi cu volpam an nei lo cu. Hakha Thlantlang nih cun aw ka ngaithiam u ka vun chim ko la mu pulpit tlang a cu bia chim cu ma ka ti lai ci batar bachuak kan ti le kan chia ṭha nu hi kan chia ṭha pa hi kan chia ṭha tiang na kan vun hman i volpam bia na kan vun chim i cu maw mi piangthar lomi Pathian a bia ve lomi Pathian dawtnak a hngal ve lomi pa nih a chim ahcun aw a ti awk te si ti awk si hnga Pathian dawtnak a hngal cangmi le bang nih cun i ralring aw ka fa pei si ko cu ka fa cung cu ka duh paoh ka chim ko lai te ti hlah ka nupi pei si ka nupi cu ka duh paoh ka ti ko lai ti hlah nen ni caan ah na biachim na holh rel kha i ralring zeicahtiah nangmah hmurka na chuakmi theitlai khan nangmah nai cawm lai ti bak si cu aw na hmurka na chuakmi bia kha a biapi tukmi si caah ti kan Bible ah Efesa mi hna sinah Paul nih ca kuatmi ka vun rel ta lai mu Efesa a ngan panganak a me pathumnak te ka vun rel ta lai. Nannih cu Pathian mi nan si caah nu le pa sualnak le dawhcah loin khuasaknak le hakkauhnak cu a chim hmanh nan chim awk a si lo. Cun a thurhnawmmi holh le hruh bia le biadawh cah lo zong kha nan hman awk a si lo, a tlakmi an si lo. Pathian lawmhnak bia tu kha nan chim awk a si. Efesa a ngan palinak a me pakul le panganak na rel tikah cucaah lih um ti hlah seh, aho cio paoh nih a unau kha biatak chim seh. Zeicahtiah kan dihlak in hmunkhat ah Khrih pum chung nge kan si cio. A hme pakul le pakhua vun rel ṭhan hmanh. Bia nan i ruah tikah mi ca i ṭhatlonak bia hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi, a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi thluachuah vanluh a petu ding bia lawng kha hmang u. Bia kan chim tikah na hmurka i a chuakmi bia kha na chim hlan na ngaih lonak ding ca i ralring. Cucaah phungchimtu a ngan panganak na rel tikah bia na chim hlan ah na chim hnga dingmi kha ruat hmasa. Chim zumzam, ruat zumzam loin biachim na hmang lai lo. Dawtmi nihin ni caan ah na biachim na holh rel ah khan mu na hmurka kha veng. Na chim cangmi bia kha ka chim ṭhan lo ti awk a ṭha ti lai lo. Chim cangmi bia cu dawp awk le lak awk a ṭha ti lai lo. Na thaw na chuah cangmi kha na dawp khawh ti lo bantukin na chim cangmi bia kha ka chim lo ti awk a ṭhat ti lai lo caah nai let kho ti lai lo i na chim hlan in bia kha ruat hmasa. Cucaah cun ni ni ah online in media pawl kan si zongah bia chimtu thawngṭha chimtu kan si zongah kan chim hlan tein kan chim dingmi bia ruat law hi ka chim dingmi nih hin ka pawngkam mi mi a fahter sual maw, mi lung a fahter sual lai maw, mi ngaih a chiatter sual lai maw ti kha ruat bu tein bia kan ruah ding le bia kan chim ding kha nihin ni caan ah biachim holh rel ah thianhlimnak na biachim na holh rel mi ah thianghlim seh. A tam tuk sual lai, kan tlai sual lai. A hme pal a number palinak ah zei ah dah thianhlimnak a herh ri tiah cun nuntu na ziaza ah na thianhlim lai. Na nuntu na ziaza nifatin te na tuahmi, nifatin tein na nunning, nifatin te na cawlcangh ning, nifatin te i na ṭhut na dir ning ah na thianghlim lai. Cucaah cun cu nifatin te kan tuahmi, nifatin te i kan cawlcanghnak cu mi nih an hmuh tikah Pathian mi le fa an si kha an hngalh lai i ti. Kan Baibal ah Jesuh nih nannih pakhat le pakhat nan i dawtnak kha mi nih an in hmuh lai i ka zultu nan si kha an in hngalh lai. Nan nun a thiang lai, nan i daw lai, nan zawn nan i ruat lai le pei ka zultu nan si kha an in hngalh lai cu. Nihin ni caan ah Laimi Khrihfa vialte na ṭha tein i ruat hmanh. Na ziaza, na nunning ah hin mi nih cawn awk tlak in kan nung in mi nih zohchun awk tlak in khua kan sa maw ti hi zumtu kan ca a biapi taktak. Na nunning na ziaza ah Peter kuat khatnak a ngan pahnihnak kan vun rel lai. Peter kuat khatnak a ngan pahnih relnak palhei hnihnak te kha kan vun rel lai. Nan ziaza kha lawkihmi hmanh nih a ṭha an timi siseh law cu ahcun miṭhalo tiah an in ti ko hna lai nain nuncan ṭha in nan nun kha anmah hrimhrim nih an hmuh lai i Pathian cu mi vialte biaceih awk i a rat ni ahcun an thangṭhat lai. Nan ziaza kha lawkihmi hmanh nih a ṭha an timi siseh law. Dawtmi, nihin ah na ziaza, na nunning, na sining i ruat hmanh. Na pawngkam ah zum lotu pa nih in zoh selaw, aw hihi pei zumtu cu an si awk a si cu tiah kan ziaza nih in Khrih muisam a langhter maw? Na pawngkam i a ummi lawkihmi nih khin dakaw na ziaza kha a cawn awk a si cu. Atu lio bei a dong tukmi cu kan au kan khuan ning le kan i ti ning le kan i ta ning ruah tikah hin zum lotu hmai hi khah ding bak a si lo. Kan i tuk ning le kan i velh ning le kan i ṭhuat ning le online kan i ṭhuat ning le ah pakhat le pakhat Laimi Khrihfa le Khrihfa ram a simi zumtu le zumtu ram a si komi kan i tuahto ning le kan i ti ning hi ruah lengmang tikah lung a fak kho tuk. Online vun rel i ca vun rel zongah hin ning a zak. Ning hi a zak. Dawtmi cu caah na ziaza ah hin a thianghlimmi te na si ding kha Bible nih a kan fial. Nifatin te kan nunnak ah na zia na za na nuncan ah hin mi zohchun awk a tlakmi te nan si lai. A panganak ah zei ah dah si rih lai tiah cun lenglei i a lang khomi na taksa hrimhrim ah lenglei hmuh khawhmi na taksa hrimhrim ah hin a thianghlimmi nan si lai. Kan Bible bia kan vun rel cang kha. Nu le va sualnak te hna pum hi nan pum hi nanmah te a uk zia nan thiam awk a si. Nan pum hi a uk zia nan thiam awk a si. Thianghlim tein nan chiah awk a si. Cucaah cun nan lakah raldo i nan kal tikah thianghlim tein nan kal lai. Mipa pakhat minu pakhat nih zan i a taksa thian lonak a chuakmi kha maw riahbuk chung a luhpi lai ci cu nitlak a thiang lai lo i zanlei khua a muih lai te ah ai kholh lai riahbuk ah a lut te lai. Cu lawng hmanh si lo, Bawipa cu thianhlimnak a duh tukmi a si caah nanmah raldohnak i teinak pek awkah Bawipa nan sin i a rat tikah nan thurhnawmhnak aan hmuh sualnak hnga lo nan thil chungah khan fungzum nan i sanh lai. Nan thil chungah fungzum nan i sanh hna lai i khualeng i nan chuah tikah mah cu fungzum cun khur nan cawh lai i mah cu khur chungah cun nan thian lonak nan chung i a chuakmi nan zun ek kha nan hlonh lai ti bak si. Nan zun ek nan hlonh lai i nung le nan vun i hoi ṭhan lai i mah kha kha vawlei nan chilh ta lai. Zeicahtiah Bawipa Pathian nih hnung an chitnak hnga lo le nan riahnak hmun a thiannak hnga ding ca si ti. Mah khakha nihin ni caan ah Israel mi an van kainak ding ca i Bawipa nih a fialmi si loin vawlei cung i an taksa ral an dohmi teinak pek awk i Bawipa nih rianṭuannak ding i a fialmi si. Cucaah dawtmi nihin ni caan ah khatiang khan dawh Bawipa nih thianhlim a duh cu. Cucu taksa thianhlimnak nih cun cianmazi zong tampi a kalpi. Maw lu muzi kan nunnak ding zong tampi a kalpi. Pathian biak kan timi hi thlarau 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 ti lawng a si lo cu. A rau lawng lawng si lo cu. A rau a rau a rau kan tinak in kan rau viar le kan rawk dih. Laimi thlarau kan uar ning le bang hi cu thlarau hi khi zei kan ti la uar lo ding ka ti lo. Thangṭhat lo ding ka ti lo. Thiang thlarau cu uar bak ding si. Asinain thlarau paoh cu uar ding si lo. Lungchuak thlarau a tam tuk. Oh, kan Bible cungah in thlarau a tam tuk. Cucaah cun Johan cakuat ah zeiti thlarau kip zum hlah u a kan tinak a chan cu thlarau an tam tuk caah si. Thlarau hi tam tuk. Cucaah nihin ni ah lenglei in a taksa a laknak hrimhrim zongah a thianghlimmi kan cawlcangh ning rim zongah mu zunpawng kan tlan ning tiang in kan ṭhut kan to ding tiang zong khan dawkaw a thianghlimmi si ding bakin Bible nih a kan cawnpiak cu. Na ṭhut ning zongah hin maw a thianghlim lomi ṭhut ning cu mipi hmai hna i ralring lo ngai in nu pawl le bang cu ṭih a nung tuk cu. Ti nu pawl le bang nih cun na ṭhut ning a thian lo i ralring lo pi mi hmai hna i na khuk hna nai chon i na hnitang hna a tlak dih le bang a cat a chuak bal lomi film a chuak bal lomi hmanthlak su ṭihnung ngaingai. Cucaah cun nihin ni ah na ṭhut na to ning tiang in lenglei in a taksa na cawlcangh ning na zunzun na ek ek tiang zong in Pathian ca a thianghlim bakmi a si caah Pathian cu a thianghlim bakmi si caah thianhlimnak kha a uar bak. Cucaah cun Thiang Thlarau cu a thiang bak. Thiang bak. Thiang Thlarau cu a nawi nok bal lo, a thiang bakmi Thiang Thlarau a si caah nihin ni caan ah nifatin kan nunning zongah kan cawlcangh ning zongah a thiang bakmi si dingin Bawipa nih a kan fial i a paruknak ah zeidah si tiah cun nu le va karlak ah le innchungkhar ah nu kan sinak pa kan sinak kan hmannak ah hin thianghlim bak seh. Bawipa nih a kan pekmi duhnak kan neihmi hi Bawipa nih a kan pekmi duhnak kan neihmi hi duhnak neih hi a sual si lo cu. Nu nih pa duhnak, pa nih nu duhnak maw vawlei cung taksa duhnak timi va neih hi sual a si bak lo. Asinain ningcang lo i hman kha dawh sual a si cang cu. Tahchunhnak ah nungak pakhat nih a duh paoh in tlangval sinah a va um ahcun khakha aa zuarmi a thiang ti lomi si cang. Minu pakhat cu pasal a ngei buin pa dang a duh, mipa pakhat nupi a ngei buin nu dang a duh si ahcun khakha dawh Bible nih a duh lomi cu. Cucaah cun nihin ni caan ah na nupi le na pasal karlak ah nu le va karlak i kan i hawikomhnak le nupi pasal karlak i kan umnak ah thianghlim bak hna usih. Nupi le sinah chim ngam lo ding mi bia daih bak lo ding, pasal le nih a ka theih sual lai timi phanmi bia neih bak lo ding nu le va karlak ah nungak tlangval kan sinak zongah nungak tlangval zong nih na tlanvalnak na nungaknak kha na pasal lo dingmi na nupi lo dingmi sinah na duh paoh in va hmang hlah ti kha Bible nih a kan thlauh bakmi si. Cucaah cun nihin ni ah nu le va hmunkhat i khua kan saknak ah thianghlim bak hna usih. Nupi pasal nungak tlangval kan sinak ah thianghlim bak hna usih. Cucaah cun Job nih cun Job 31nak ah cun hitin a ti. Bible kan von rel ta lai. Job 31nak relnak pakua. He. Cun nudang nih ka lungthin kha an ka lak i ka innpa innka in ka hngah ko a si ahcun nu dang nih ka lungthin kha ka la sual ai kun hna kaw ka innpa na in ka hram in an nupi ka hngah sual a si ahcun amah le amah cungah hi thil tlung seh ti bak ka nupi cu midang sal ah cang seh ka nupi cu midang sal ah cang seh law midang nih ihpi ko hna seh ti bak ko ti a nun ning dah a chim duh cu a nupi a sian bia khi si lo a nupi a sian bia khi si lo ti a nun bia kha chim duh mi si cucaah nihin ni ah nu le va karlak ah thianghlim usih hawi le kom karlak ah thianhlimnak chaw le va kawlnak le hmuhnak ah thianhlimnak chaw thiang lomi Bawipa duh lomi chaw le va Bawipa duh ning lo i chaw kawlnak te hna hmuhnak le theihnak ah thianhlimnak ruahnak le ruahmi zongah thianhlimnak hihi van kainak ding caah si lo vawlei cung kan nun chung hi Bawipa sunparnak kan langhternak hnga ding caah zumtu nih kan neih dingmi nun an si ti kha kan fian ding ah ka duh. Hi cawnpiaknak a duh lomi cu minung cawnpiaknak a duh lo si loin Pathian cawnpiaknak thlarau an petu hna cawnpiaknak a duh lo bia a si. Cucaah thianhlim dingmi pahra, ei le din ah thianhlimnak, i ṭam ning ah thianhlimnak, biachim holhrel ah thianhlimnak, nu le za nuntu ziaza ah thianhlimnak, lenglei a langmi taksa pum ah thianhlimnak, nu le va kan i hawikomhnak le sex taksa lei nu le va karlak kan hmannak ah hawi le kom karlak ah thianhlimnak, chaw le va kawlnak le hmannak ah thianhlimnak, hmuhmi le theihmi ah thianhlimnak, ruahnak le kan ruahmi ah a thianhlim a si ahcun kan ram ah Bawipa nih sunparnak a co lai i thluachuah a hal hau lo tein thluachuah. Damlo natna hreawm tuar tu ten i hnen an rawn pan kha nunna le damna i pe chatuan nunna le damna Aw Isu tui nung lui ini Kalvari tui nung chu. veitu te zong a zong damnak. Mana khuavel i fang lai kha i hnen ata damnak mi teng an lo chan chin kha tuna pawchan kan duh ve. Aw Isu tui nung lui ni Kalvari tui nung cu he tui hi han hmang le ro natna veitu te zong zong damnak. Amen. Hallelujah. Ringhlel lovin ron pan huai ro Lal Isua hnenah damnak kan tan da in a um si i pan zelang dam na cu. Aw Isu tui nung lui ni Kalvari tui nung cu he tui hi an hmang le ro natna veitu te zong a zong damnak. Phar le mitel piang sual ke bai ten i hnen ata damnak mi teng an lo chan chin kha tuna pawchan kan duh ve. Aw Isu tui nung lui ni Kalvari tui nung cu he tui hi han hmang le ro natna veitu te zong zong damnak. Amen. Hallelujah. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh kho lo bia thli cu e hngalh kho lo vawlei hngalh kho lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh kho lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e. Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e. Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e. Duh lo ni kan phai tawn hna seh vancung pennak thawngṭha ruangah cun de roling seh vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw ro bang ling selaw vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw. Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e. pennak thawngṭha par cang selaw chawl nawn ai nawn cuai lo ding ti par bang in par ve cang selaw.